Það er skulum prófa hana frábær bíl sem var að fjárfesta í hérna fyrir 200. Og svona líka hérna, dásamlega íslenska sveitavegi. Það eru lútpínur hérna. Við hvað í anskotanum. Þetta eru holur, fuglar, auðnumferð. Já, hérna. Það er skoðum hana svona merkilega bíl hérna sem ég vekk á pening. Hér er alveg svona húlf í honum hérna. Þetta er óvinnilegt húlf sem ég hef aldrei séð nokkur á bíl. Þetta er útvarp með hérna, það er eyðslumælir og alla græjur í þessu. Sjálfskipting. Það er hérna glasahaldarar heitt hérna og þannig er það hérna megin. Fleiri húlf hér, sigur megin. Þannig er húlf sem er gott að gema bjór í til dæmis og þannig er fyrir framansætið er ágætt að gema bjór líka og í hanska hólfi er ágætt að gema bjór og flöskur og alls konar drast. Svo eru hérna glasahaldar aftur líka sem ég finnst aðeins er hérna magnað. Við skulum ekkert að skoða bílinn alltaf utan, hann er frekar ljótur og hérna ekki mikið að sjá þar. Ég var uppgótt á nýjan fítus í bílum, sjá þetta. Það breytir sig svona barnastól.